terpesona.
Shalom amanginang. Horasma dihamu saluhutna na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Padita do sude parhalado ni Huriata HKBP Bogor pasahaton. Selamat datang madihamu saluhutna ruas ni Huria naro beribadah di Bagasan Sadarion. Selamat hari Jumat Agung madihita saluhutna. Naeng pukotama ibadata di Bagasa Tikion. Taparade maro hadohot pikirata lao memuji pasangapon debata di Parsaorata Sadarion. Tapai huti-hutma acara naung di parade di Infokus. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dadaholan laho marningot sejarah, alai laho pasahat ngolutta do tu adopan ni Tuhatay. Tupa adong do sian hita naroon nuaeng, na marukil alaniak ka panosak ni Portibion. Tupa adong do marhasit ni roha alasay diuhumi halak na asik ibana. Adong naholsoan manarihon ngolu tuari nanaeng ro. Ali Jesus Panginoon, rodo kami ngayon tuadupan, ibagasat tagang ni Parsadiota. Di jamanon, say dijujui Portibion hita asa hatop marlujung marsaulihon akka namanggohi rohata. Anggo Jesusi maradiado. Tarpaja limana di Golgota, di lehon hosana asa jupangan hita di paradianan na sasitong na. Alani tatap masilang nai dadaholan si taunon na napatardisi alaylo bisian ido tahe. Hapataran ni holong na doi na makopop hita di pangalaho dohot parulota na sotama di adopan na. Roma hita tinggakon manasa holso ni roham tupat ni Jesusi. Bongot mahita tu parsaoran dohot ibana na pamalum rohata maredde mahita. Simana
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Situa ni malim si songonido tamadi hita, na badia, naso jahat, naso marlindang, na marbolat sian akka pardosa, naong gabi tumibo sian akka banua gijang, na sopola ganup ari songonaka situa ni malimi, mabuan jumulo pelean taringot tuaka dosana sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehon dirina ibana. Haleluya. Bartang yang mahita, ali amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sudejol ma manusia, lunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gom-goman ni sibolis. Sai parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasesan ni dosa dohot di haluaon sian hamatean padua halihon, asa dapat hami hanguluan saleleng-lelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Maredehita. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2 songonon madidok bisi. Tabereng ma iduk ni hapor seaoni, jalana paujuk kosa. Ima Yesus nama naoton parsilangoni, sikak nilas ni roha, tohap naihian, so dietongi hailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahatna, atong rap mangidugugo mahita tutuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi,
Amen. Maredde hita. Tato potima dosata martangiang mahita. Ali di batanami namarasiroha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Uhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani do bahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami tung na jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatean niaka perdosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hagi duhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoan nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulud ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Maredde hita.
Nangihon hamuma tani debata, trupuk epistel di pesta pardingotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, na tersurat di Pesalmen 22 ayat sada rodi ayat 12 tajahama marasikat soring. Edde sian si David, ale de bataku, buasa tung tadi konon muau, sai madau-dau doaka hata ni anggukon sian hatu aokku. Ali ibaratku, sai juju doa awaria, aida musimo, jangan berhenti dan juga mawaksa. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaba satu doa kau punahari, pos doa nasida, jadi kita luar nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua ma nasida. Marhapo satu hodo nasida, jadi dang tarurak. Alai kira nama yang doa, gada jono, haeleson di halang jalan terpilihan itu. Sudi akka namarnida au, marek kelihonahu, di pangangang do babana, uhut mangupir-upir. Tujuh orang yang bisa, asa di palua ibadah, di pangulu mania ibadah, ayo rohana tidak ibadah. Hodo natongon namanait ahusian apuan, si papos rohaku mangosop bagot ni dainang. Dutu ahusian do pasti katumakku, sian butuhani dinainang dope sai hodo ibadahku. Unang mandau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupak. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hata di debata, jala nau peopsa. Amin. Maredde hita.
taha tidakkon ma hapor seotai, songon nahina tidakkon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, natu mempalangit tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinuguhon si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banuatoru dum ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik susurgo lauhudum tu siabu ni debata Jehovah. Amanai pargugo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sugot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tondi parbadia, jalado sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot dia sesan di dosa, dohot dia hatai na mandok, mulak mangulu do sugot daging halak naung mate. Dohot yang uluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul dihita amanginang na parjolo dung sipul parmingguon udutata dope ulaon nahohom laho marningot si taonon di tuhata Yesus dihau pinar silangi. Na paduahon duksipul ulaon nahohom, laos dutat tadope ulaon nabadia, asaria mahita maddohotisa. Na patuluhon, di hari Minggu 5 April 2026, ima pesta Paskah Parjolo, alani patu paotta do buha-buha ijuk masuk pukul 4:30 WIB di Patupa di dua inganan, ima di Bukit Tunggul tu anak sekolah minggu di bagas gereja tu umum ria mahita maddohotisa permingguon tapatupa songon nasomal ima sunggul-sunggul dihita tabigima ede puji-pujian na pinasahat ni Kor Ama.
Sahat mahita tu refleksi, silang ditongani parsorion ningoluta. Uria nahinaholongan ni Tuhata, ditongani zaman naribur di ambisi dohot roha na ahut di harta, tatatap masilang ni Tuhatai di Golgota. Jongjong silang ni Kristusi, dadahau mas si totoduran, alai ima alus tungolu dohot roha na marhoi-hoi. Isido cukupan Tuhan, nasodong manakulang siang ham. Rabdo ibadah Penadot kami di galion, dohot pandangolanami. Ditongani beban ekonomi na manosak ngolu niaka keluarga, dohot masa depan nahira tatutup binahin ni obun ni hapal, silang ni Kristusi manungguli rohata, nunga jumolo di bolus Yesus dalam narahis, dang di bagabahon ngolu naso adong si tuhuhon. Alai di baga-baga hodo narade ibana rap dohot kita manuhusa. Tuhan, silang lima mangaleon gugu di kami, di hombas si majojak nami, tiluk-tiluk ala ni porat ni situ nona nami. Ditongani parsalisian pangiburuon dohot roh hadiri na jot-jot mangisobut tu parsaurata masai labok do sian silangi hita di pisang alai tajom asa tabunu roh hadiri asa patar mangula holong ni rohata. Jujur kami kaburnang diri nami, jangan kami pasenepon rohanami, somoko naradi patuturu diri sahat rodi namate. Tiaka namar sahid, nama kilala pujung songot tadiang na soha puluan, manang na di jelehon dongan, tatap matangan na hona lubangi, labas do dibuhay, laho makaol jala pamalum akabugang niroha na soboi di ida si malolong ta. Bugami ali Jesus, ima pangalu aku, hapujungmu di Golgata, ima mangabdiau, nalung do rap do tau, di hapujungan. Rabhita, silang ni Kristusi di zamanon, dada tanda ni hataluoni, alai tanda hamunangan nasitong doi, dang mabiar behami di godang ni parukilon, ala ditongan ni parukiloni, di pabisar hodo hatiuron, silang mido gugo nami, dot napahot pakirimon nami. Amen. Mareddehita huhut papungu pelean.
kami ni di matanas muruk sasaluhu narroha. Ima mangarangoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan warni Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Ala mardalet do piliat tong itoru jai ko konek do hita nok kita marjamita hape isi marpiliat do pe ido mana tapete uri puhia di berek parede itu au nanggo saya naik ala eta terus semak hatan itu hatta di hita di bagasat tekion ima syam Matius 27 ayat 45 saha rodi 56 Matius 27 ayat 45 sampai 56 hujaha mari hita alai olak nihos niari rodi pukul tulu holom masadok tanoi songonet deni korama kaningan alai tardi pukul tulu dipangiara Yesus maswarana diangguk koma ale debatakku buasa tung tadi konom wahu Eli lama sabahtani ale ubege ni nanadi wasiana kana jong disi nama Josi Elia do dong pitro merlu jong masana sian nasida mangala limut dibutungi mai tuana asa asom di paloho matuho tolong painupot tu ibana alai na di benari mandok pasobbu jolo taida ma manang naolro si Elia paluahon ibana alai diulahi Yesus ma marsuara nagugu dungitos ma hosana laos dina satokini mariba mahire-hire na di bagas joros yang gijang roditoru dungi humuttal matanoi mariga madoho takka batu mamak mukka makka tanoman dungi hehe madaging ni torop na badiak kana mudum disi gabi ruar manasida si anak katanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahun nasida tu torop halak alai dung didai du ni soldalui rap doho takka donganna na jumaga Yesus laho il rodiak kana masai mabiar situ tu manasida nin nama tutu doon anak ni debata alaya dong ma disi torok buru-buru nama nata madauda o ima akanong mangihutto Yesus yang Galilea paturete rohni bana si Maria Magdalena sada sian nasida do si Maria ini si Jakobus do si Joseph do ina niaka anak ni si Zebedeus iduk ni soldadu kepala pasukan 100 madok tutu doon anak ni dewata pengawal dari pasukan 100 yang melihat proses pengadilan Kristus laos dibereng lalo atau gempa bumi jala dung mate Yesus ada pengakuan iman pasu-pasu nabal gado diba ludung mate Yesus. Itulah yang dikatakan Yesus kepada Petrus ketika berkata, siapakah aku menurut orang lain, menurut sianu, dan menurut kamu siapalah aku? Roh si Petrus madok, hodo Mesias. Berbahagialah engkau Petrus, karena itu adalah oleh-oleh anugerah untukmu dapat mengenal siapa dia. Seperti itulah para pengawal ini, mereka mendapat berkat. Molo sosiab banua gijang ini lehot tuho dangna taddamu dia Mesias. Artinya para pengawal yang mengikuti luar biasa menjadi orang yang beriman, menjadi orang yang berkesaksian. Tabunaina sida mula tujabu mabuah barita nauli. Orang yang berjumpa dengan Kristus di gereja
tentunya dia menjadi sukacita di rumahnya. Bolo marmusu-musu yaddo ibana tutunggani boruna tu amatana tu anak konna tu tetanggana. Kembali ketika berjumpa di gereja dengan Tuhan, maka terjadi pengakuan iman. Kok bisa Bapak ini yang selalu mabuk tidak mabuk lagi ketika berjumpa dengan Kristus? Kok bisa mama ini yang sering cerewet baik-baik saja? Artinya perjumpaan membawa pembaruan dalam dirinya. Dan ambolong boti HP akka hatanani begina di proses via dolorosa pengawal donasi dan yang alai mertua nasida. Mereka bukan pendengar sebenarnya, tetapi mereka mendengarkan. Mereka sangat berbahagia. Dan mereka bukanlah orang Yahudi. Ini mau dikatakan ketika Yesus mati, siapapun yang mau hatinya boleh diterima oleh surga. Pengakuan imannya luar biasa. Di hamua kamang dihita saluhuna ido singototta didirita. Yang belajar firman Tuhan, yang membolak-balik Alkitab, yang sering beribadah di bait suci, yang sering berkhotbah di bait suci, tetapi mereka yang menyalibkan Kristus, papajalhon Yesus. Aduh luluetta kasaksi-saksi, dia sudah jelas mengatakan bahwa dialah anak Allah. Dia menghujat Tuhan, lalu dia disalibkan. Tapajalhum maibana. Kenapa kita masih mencari saksi? Kata imam-imam yang sering membolak-balik nubuatan para nabi. Papa jalhud Yesus nang di baga-bagahon songon na di buku na badiay. Nga mangaliay di batao. Bahaya rutinitas Bapak Ibu Saudara. Kalau rutinitasnya menjadi tidak bermakna. Bolo hasomalan nama jahabibil, tetapi dia tidak mempunyai perubahan sesudah baca lagi sampai engkau mendapat pesan firman Tuhan. Bolo marminggu hamusahali minggu manogu japitu alai dengan perubahan marminggu muse pukul 10, marminggu muse pukul 2, marminggu muse pukul 10 pitu. Sampai engkau berjumpa dengan Kristus yang membawa perubahan ke dalam keluarga. Do di parkir rope, apakah ada perubahan mereka yang berjumpa dengan Kristus? Unang gabi halakan nama bigi-bigisan na daw. Mereka menjadi bersaksi. Tutudon anak ni dewata. Mereka yang membaca firman Tuhan tidak mengerti firman Tuhan. Justru yang non-Yahudi yang tidak mendengar firman Tuhan selama ini, mereka dapat berbahagia. Ahama suara nih firman Tuhan dari Matius 27 itu di dalam diri kita setiap orang yang sudah hadir pada saat ini. Jangan menjadi kebiasaan. Tadi ada Inang Sintua begitu bahagianya dia. Waduh, kalau begini jemaat kita terus menerus cepat hadir. Mereka berbahagia, betapa senangnya kita. Tinggal menebayak ke parkir ramado tempat gereja mulu sudi torok. Hidup tu dia hita na salilingon. Dak pola buah mungkin na gereja mungkin na sono. Tetapi semangatnya tadi begitu ramainya kita luar biasa. Ido di pasion padua ni dokon. Unang gabi kue yung gudang siar ruas ni huria. Ikor ruas ni huria do gumudak siak kue. Ido dah. Tangi tehe di baik kue roti. Alai gabi yung gudang roti siar ruas. Nanggo pala impas niyan. Rotina 1.500, ruasnya 1.500 roh. Maka di Jumat nomor muliaon nang mahita majalo hatanauli. Biarlah kita tetap menyuarakan suara surga dimanapun kita berada. Tak suarahum mas suara ni banua gijang di dia hita jongjong. Songon soldaduon seperti kepala pasukan yang 100 ini. Tutudo dewata. Benar-benar sudah kami rasakan bahwa Allah sudah menjadi manusia hadir bersama dengan kami. Itulah kesaksian kita setiap orang. Ima pakka tidak konota.
Bolong dia tu si Edde Kurni Koramai, betapa luar biasa dia bata makok kopita. Tentunya harus ada perubahan. Dia kahitak kamangat Unak gabi hami berubah lan Edde muna natabui. Hamu petong madoho berubah. Yang menyuarakan, yang mendengar, mengingat pengorbanan Kristus. Hira-hira pukul tolu. Songon ada komuner dung makolo mulai pukul 12, dung hira-hira pukul tolu, golap sadok di sekitar penyalipan Yesus. Ido natuari padok ni sahala dosen ang waka nai huta-hutaon masai berrefleksi do. Buasa setiap Jumat agung ihitaon golap sudi. Gabi terwaktu si hamido mangauhon Jumat Agungi. Ido dangi unak kolam bolo margaon saya terodo dan unak kolam itu. Boy direfleksi kap babayanan ni debata. Dung makolom saluhut hira-hira pukul tolu tarbegima suara ni Yesus. Eli Eli lama sefak tani. Jadi bahasa komunikasi ketika itu adalah bahasa Aram. Jadi dang marba bui di boto Yesus bahasa Ibrani, bui di boto bahasa Yunani, alai bahasa percakapan sehari-hari adalah bahasa Aram. Itu yang disuarakan. Eli Eli lama safaktani. Omma parhataan ni Yesus di haupi nur silang parhataan napau patton. Dengan latar belakang budaya cara pandang Yahudi, ucapan Eli Eli lama sabaktani merupakan pengharapan terhadap mujizat yang akan segera menyusul dengan hadirnya sinar fajar yang akan segera hadir. Idoman nanakan epistel Mazmur 22 ayat 2. Itu terjadi di hari raya Purim. Idok bolo hari raya Purim. Sapogus-pogus ni halak Yahudi dia harus berdiakoni minimal kepada 2 orang. Alania karena dulu di Persia manang Iran namar porang noaing ada ancaman genosida, pembunuhan semua orang-orang Yahudi yang dirancang Haman Alo-Alonai bin Habedata. Seperti yang tercatat di kitab Esther. Jadi Rosh Esther, mari semua orang Yahudi berpuasa selama 3 hari. Saya juga di istana sebagai ratu akan berpuasa. Jala di hari patoluhon menghadap mana tu Raja Ahasuerus. Kenapa mereka harus berpuasa? Raja kalau bukan dipanggil, kematianlah yang dihadapinya kalau dia datang tanpa panggilan raja. Idoman naroi manadang dijauh untuk menyelamatkan yang sudah diambang pintu genosida orang-orang Yahudi. Jai Mazmur 22 ayat 2 itu didoksester. Ali debatakku. Buasa tadi konom wow. Dan dia menghadap ke Raja Ahasuerus. Apero Raja Ahasuerus dibuat tukokna di batu ibana, berarti dia selamat. Artinya Tuhan juga berperkara di masa-masa krisis. Tuhan berbuat sesuatu yang baik. Mengapa engkau meninggalkan aku? Sini roh di debata, adong disi. Setelah dia pergi ke Raja Ahasuerus, mereka menikmati karya nyata heroik yang membawa keselamatan orang Yahudi. Mangulu mana sida musi saluhut. Ai Roma paratura baru ditiki. Idoman na didokonon ayelet has hakhar yang dinyanyikan di waktu-waktu tertentu hari raya Purim termasuk alai bolo adong persoalan di Papua nak kabawa ni halak Yahudi penderitaan ahai dok nasida
songon na ni Tuhan Yesus disilangi. Ternyata di dalam perkataan ale di bataku buasati Eli sama lama sabaktani, ada di sana pengharapan yang kuat bahwa Tuhan berperkara di setiap persoalan kehidupan kita. Jadi bola dok persoalan nasida, bola dok sitaonun nasida, Mazmur 22 ayat 2 itu dok. Konale de bataku, wasa tu tadi konom mau. Tetapi di situ ada pengharapan bahwa Tuhan sedang bekerja memberikan yang terbaik baginya. Ido molo dido Yesus di sio makna si Maria, di siakka paropuan na saya tangis menderita di wereng, mulai didok songoni Eli lama sabaktani. Bitor dingot nasida ma hari raya Purim, dingot nasida ma akka edde ni paropuat doho bawa na menderita. Oh, ada pengharapan. Bersemangat mamusi nasida, dang madate be, dang madele be. Ido dibain nasida. Jadi bolotikki krisis sakabipi ditoba penderitaan nami, hahaciton nami, edde nami disi kurni sudido. Biasanya kurni paropuat donianon alai gabi kur penderitaan don memberi semangat. Ahai, na tamado sadario. Sugari parpungu siak kai wiwu sonare ro na satuba mangedeo na tama ikut sudi tangisi. Alai bersemangat. Ada kekuatan yang luar biasa. Hira ayelet haskahar doon. Molo ditoba. Molo di Yahudi ima Psalmen 22 ayat 2. Omma apul tuna marsa memberi pakirimo. Jai molo sai songon nabora do sitaononi dokoma zahama Mazmur manang markur mahamu edena memberi kekuatan. Omma apul jala apul di Tuhan Yesus don tu si Maria doho takka paropuan na zongjong maddaudau mamerek si taonon ni Yesusi. Parapul nasida. Terhibur nasida. Buasa inaktana dong do di Surabaya kehilangan suami tetapi dia tegar. Ternyata banyak stokornya. Dia nyanyikan, dia terhibur. Ido mana didok pengharapan terhadap mujizat yang akan segera menyusul seperti dulu di masa genosida rencananya di Persia. Saya songop bangsa Israel juga di palua siang genosida, ingok mai asatong adong semangat, unang madeli, unang madate, ada keajaiban bagi Tuhan. Jala ido di sido istilah ni halak Yahudi bolo hari raya Purim antar makanan deh. Berbagi sipangano songo kita tiki Natal 2 tahun nasalku marsibuan iddahan Nabi marsibuan ikan Nabi tiki tanggal 20 potehei babu ita dayu sana jagalian boy katerenia buato masayuli doi jala berbagi tonggorai sima minu birdo minu tuara alanga sehat nasida dak sauk mate. Maka bukan kebetulan Yesus Kristus di kayu salib mengutip syair nyanyian yang lazim dinyanyikan dibacakan orang-orang Yahudi pada peringatan Hari Raya Purim. Kita beruntung punya Tuhan. Kita berbahagia punya Tuhan. Nyanyian rusa betina di kala fajar. Nyanyian pengharapan kebaktian Kristus dengan orang-orang Yahudi. Ido padok nidongan. Bahwa saya palu giring-giringi di huta pukulonom ingat Yesus bangkit naking murupo bangkit do Yesus bahwa saya pakai pagulung bisa giring-giringi pukul 10 ingat Yesus yang sudah bangkit menyertai engkau bekerja bahwa saya palu giring-giringin na pukul ono botari ingat nak pemurupo non hehe do musai song perhehe ni Yesus ingat kita bangkit. Ido na dikutip Yesus. Syair Mazmur 22 ini dikutip oleh Yesus di kayu salib.
untuk memberi penghiburan kepada Maria, ibunya menyanyikan Mada Ayelet Haskahar, dan itu juga penghiburan bagi kita yang mungkin kadang-kadang susah, punya banyak persoalan kehidupan, memandang fajar pagi, menerima mujizat kehidupan daripada Tuhan. Molo halak Yahudi nian ngai ko dia tu si suara di Tuhan Yesus on astuan apa artinya lapatan. Tetapi selalu ternyata di komunikasi selalu ada yang tidak mengerti, salah komunikasi. Dokter Nadiba, mungkin dia punya konkordans tentang Elia yang naik ke surga. Eli, Eli lama sabachthani di bahasa Aram, naing Roma rasili pasobbujo. Nama Josi Elia dorai. Naing Roro mangurupi mana siap benua gijang, nama Josi Elia doi. Tetapi ada yang berbelas kasih. Ido somalna. Adong na jukin, jukat, adong nama rasini roha, adong ma nama luzong, mabuan asom, manapur doho lumut, mabuat tolong, lau dipainup petuji salahnya ha, asa terbius, asa adong anti nyerina, asa unang dihilala. Ido dah, iki adong Kapolres operasi, ido kau mana tu anak buana, baik kamu sautik biusi, mulai tebak perjahati, hacik dua HP operasi. Artinya, omma para siroha, di paloho matuholog di painu potibana, alai nak peso diinum, nak peso di jalo, alai minimal, adong dotong para siniroha, marsibuan masam manatoropi. Pasobu maisi unak pola leo biusi manang naolo dorosi Elia balua honibana. Wado Yesus dia kapat dapot nyakkan meragami. Buido bata libana madok si dohononna 7 perhatani Yesus disila. Dak suddat. Jalai manad dihuria. Gudang namar matsam siad duru ni huria nabui mangguru manusai program ni huria. Alai bulu akkana dinggani hot ikkonula honotta. Hunak talu ala ni jahat mangulahon nadinggan. Dakalak manot tuho Yesus yakkahata nadinggan nauli sidohononna. Laos diulahi Yesus ma marsuara dagugu dungi tos mahosana. Dung tos hosani Yesus sesudah Yesus mati laos nasatok kini mariba mahire-hire nariba gazoroi siang gijak sahatu toru pembatas ruang kudus dan maha kudus nunga betakas dangadong bebilut nabede situtu sudah sangat jelas semuanya sudah dapat terhubung ke surga di dalam melalui pembayaran lunas oleh kematian Yesus. Nunga digarar Yesus utakta marhite-hite hamateonna upadosa adalah maut. Tabir Maha Suci adalah penggambaran dari dosa yang menghalangi manusia untuk datang kepada Allah Bapa. Yang biasanya kalau kita berdosa kita akan dibawa ke maling maha kudus oleh imam besar sekali setahun. Anggosonari ngabui sali saminggu di pertangyangan. Iduman na bolah basa udah kok di pertangyangan. Ngai luas behita martangyang. Aunang majo hami martangyang. Nasingi majo. Umma isuru dileo berkat alai ditulak berkat asongon nahudok ko di PHD ni ama ay dongat ta dua Jesusido alai bolo so hiado hamu makatai do Jesusi tikki di ngulutta padang maila-ila hita dua jupang do Jesusi laso yahu pakulingi Tuhan Jesuson tikki mangulu hami alai duk sonari naik terus marceritai hita
Imam besar, pengampunan kita, pertolongan kita, permintaan tolong kita sekali setahun. Saunari ngadido. Silakan berdoa. Najulu hamudang boy terhubung. Alang habis puluh samuna mungkin. Alang mentok mungkin jaringan. Ay padingkat jaringan. Hita manuai. Basutung lupa hita martangiang. Nanggo palan no dijabu. Borngin. Dung mulak jumatagungon asa bermakna nong ribak hire-hire unang gabi dijai musai hire-hire asa unang marpuli kita tuban wagejang. Semua orang dapat memiliki akses ke tempat yang maha kudus tuban wagejang untuk datang kepada Allah Bapa setelah dirobek oleh Yesus Kristus. Dosa yang menghalangi kita sudah dijembatani oleh imam kita, imam agung kita. Atong aliak kadongan. Adong do dihita hiras ni roha. Laubongot tu bagasan nawadiai. Di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalam naib baru. Jala mangulu siar ribe-ribe ima dagiktai. Jadi saudara-saudara, oleh darah Yesus kita sekarang penuh keberanian. Dapat masuk ke dalam tempat kudus. Karena ia telah membuka bagi kita melalui tabir, yaitu dirinya sendiri. Dan kita mempunyai seorang imam besar sebagai kepala rumah Allah. Hebrew 10 ayat 10 sia 20 sada. Dungi humuttal matanoi, mariga mado takabatu, mamak muka makatanoman, dungi hehe madagini torop nabaria, akkana murum disi, gabe ruar manasida sianak katanomani. Ada yang membaca ini secara hurufiah, memang benar-benar ada yang bangkit. Tetapi kalau saya memahami adalah penglihatan di masa depan. Orang-orang yang sudah dikuduskan, kubur tidak berkuasa menyimpannya. Tetapi kuasa Kristus sudah ada bagi orang-orang yang kudus dan mereka dapat bangkit oleh Kristus Yesus. Dang marlaku betanomani. Dia kana badiai. Alaya dong ma di sitorok boru-boru, banyak perempuan dari jauh yang nama nata madau-dau ima kanau mai hutto Yesus yang Galilea paturete roh di bana. Si Maria Magdalena masada sian nasida, do si Maria ina Jakobus, do si Joseph, do takkaina niaka anak ni si Zebedeus. Muliate ma diaka perempuan. Terus-terus do dinyata kamu holong munai. Itu dah. Holongi nak pemardonga biar alai madau-dau mamereng. Buah manuaing lanjutan na. Songo dia manuai. Bueduhu bayakon mulutik dilibas tanggurung ne. Inna berteriak nasida. Akka parupuan mamereng. Buah do bugang na ditanggurung ni Kristus Yesus. Holong ni parupuan na subuyabatan. Itu dia hamu akabawai. Nok kami merbadayan non. Gabe porak kami non lo maka parupuan ni aidang barani nasida mamukul parupuan na gudang sidalian. Alay nasida terus do mamereng-mereng. Tarida holong nanak pedang adong nabui tarbain mananga. Di soddo jojot hita jolmaon songok parupuan. Kita pro kebenaran. Tetapi kita hanya dari jauh melihat. Dangadong naolo mangurupi. Suatu konan no nao. Suatu konan no songa si Petrus. Saya horo tahe bahasam dialekmu mirip-mirip. Ada kutadai. Omma nagabi jot si pata songun natalu hati gorani. Makanya kadang-kadang kebenaran itu seperti tidak ada yang pro kepada kebenaran. Karena kita dari jauh melihat. Sepertinya bahwa ketidakbenaran menjadi menang. Karena kita dari jauh. Ternyata Yesus ada di situ diperlakukan tidak benar. Sudah saya lihat semua pasal-pasal, kitab-kitab, ayat-ayat hukum. Tidak ada kata ahli hukum Pilatus. Tetapi mungkin mereka karena dengki dan iri hati. Maka mereka membawa Yesus ke dalam hukuman Romawi itu. Si roha.
alai maddaw-daw siyan na daw. Disoddo hita jujut. Hanggodak bayar tuak ka na tua-tuawan, Pangidoku. Wahai orang-orang muda, nikmatilah spiritualitas bersama dengan Tuhan. Sehingga Dia menganugerahkan kepadamu kepintaran dan menganugerahkan kepadamu emosional yang baik, intelektual yang baik, sehingga engkau tidak lagi seperti perempuan dari jarak jauh, hanya pasif, tidak dapat berkata apa-apa. Wahai orang muda, bersama Tuhan engkau akan mampu membela orang-orang dalam kebenaran yang kau yakini benar, supaya jangan ketidakadilan yang berdiri di atas bumi yang kita cintai ini. Kristus ada di sana menyertai kita. Di sido Kristus dongatta. Mula dong jaksa, adong hakim, adong anggota DPR, DPRD, adong pejabat, adong pemerintah. Baiklah kita belajar keras. Adong pengacara, kita belajar firman Tuhan. Belajar hukum seperti Pilatus, tetapi bukan untuk cuci tangan. Untuk berdiri di depan, menyatakan ini kebenaran. Inilah kebenaran. Karena ternyata Yesus ada di sana. Saya dong matarida hai baru di ngulutta di Jumat Agungon. Unang gabi dihita di ngulu na mangulahon akkaulahon na pamatehon. Alay na panguluhom. Jalahot marpakirimon, ada seruan ritual kita. Di naroha maolon sitaonon mari nyanyikan madah ayelet khas hakhar Eli Eli lama sabachtani, tetapi di dalam batin kita ada Tuhan kita di dalam persoalan yang berat ini. Lalu kita bisa berdiri tegak. Songna udok kunat seda di Passion 2. Hujaha buado mereka ketika mereka perjamuan itu, mereka tidak lagi. Ketika mereka duduk, mereka tegak. Karena mereka bukan lagi hamba yang tertunduk, tertindas. Mereka ketika meminum anggur, mereka sudah berdiri tegak. Karena Tuhan menegakkan punggung mereka untuk duduk boleh tegak. Gabubu hudul, majalo, cawang, opat, panginuman di perjamuan kudus orang-orang Yahudi. Neng mama redde hita, madah. Dak polai kom madah ni. Jahurion edde honotta akka kurta yakai detai idodok tupat dita batu bara di Passion patuluhon asugari binegi kurni kuramai ngasiak biba mate berbahagia nikutai babigi kurnai wah ipalabok rohani bay. Maka harus ada lagu kita, nyanyian kita menjadi madah ayelet khas hakhar songon ruas nihuria hita. Maka ketika kita menderita, bukan langsung etonasia pasif atau aktif, lo mau mati berbahagia dia ubati, bukan. Yesus sudah menunjukkan dia siap menderita dalam madah pengharapan. Tuhan memberkati kita setiap orang. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat dari bata jauh di bagasan Kristus Yesus nunga tolhas berita nauli tuhame di obbason pasu mahami salu unang mamarsal pua nak ari-ari nami tarlumubi ari-ari huria marningot tami di pesta marningot ari hamamate ni Tuhan nami naing mahami toktong marsiajar Dina mangadupiak kasih tahun hamaolon tok kami maredde pengharapan ala di batana bangududo Tuhan nami ajari kami Tuhan nabi gaduk mersada-sada paturehon pangalahon nami tunguna ngadok sahalak pe di tonga-tonga ni jauh nami di tonga-tonga di Portibion nahu hosomi kami Tikki pardamian do hamatian ni Kristus. Mardami mahami saluhut.
Padau masya kami permusuh-musuh perbolak-bola to. Unang marisuang kami namar baju nabirong di bagasatikyon. Makilalahon pakilalan ni Kristus nang mate. Ay molusumuba rohanami, pikiran nami, pangalahon nami. Marisuang masaluhut nahulaw kami. Jare mahami saluhut na Tuhan nami yan non. Gabi parsidohot, makilalahon, pakilanan ni Kristus diulaw na hohom, do diulaw na badia. Dinamulak kami non, paso-paso kami sa luhod na. Kaparporangan dito nga ni Portibio. Oma Tuhan namin na jong-jong. Sa buhay kami mardami, songon na pinadami Kristus, marhiti hamamate dohot hahehiyon ni Kristus. Paso-paso sadok, ruas ni Huria, nang ro, rap dohot kami marningot Kristus. Namarsahit alay buiro tuinganano. Namarsak buiro tuinganano. Sonang mapakilalan na sida. Ay takas doho makata itu na sida Tuhan nami. Mulai ati di bata Jahuba hola di bagasan kuar ni Kristus Yesus martangiak kami tu adopan. Amin. Tapasahap mapiliat tadi bagasan las ni roha las mar edde hita. Jesus, Lord,
tatang yakom ma peliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haroruan ni saluhut selehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tayo masan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwat na hutsus di jolo. Pasu-pasu may jala ramo ti asahur parsasya kami pilihan pati bulon harazom mo nito nga tungan ni Huriam dohot di Portibio. Buhay maruhan nami marhiti-hiti toddim. Asalam utad kami gudang ni silehon-lehon mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batama namin na marhabangsa di atas ni saluhut nung nga patarwida kami holong ni roham na gudangi. Gumudang dui siyan holong ni roha ni amama dohot inay na di anak kon na. Tung nasutar tibang do gudang dohot arga ni sililomi di kami. Ay anak mo na sasade disuruh ho gabi jol mamanaw perdangulan. Isa hisak doh pasta-pastap. Gabi terpazal ibana jala tuhamatian humokop pami. Mau liate marohan na melanok say utang nami. Jala malua kami siya dosa siyan hamatiad dos yang gonggoman di sibulis. Alani pujion nami magwar muna badiyay. Alanong dipatupa anakmu perdomuat perdengganat tuho. Aleji Tuhan Yesus Kristus biru-biru di debata nong mamorosad dosa nami dosa ni hajol mau. Mau liate marohan nami tuho. Jala pujion nami mahoro di saling liling na. Say tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungu-pungumi. Say pahot maha di hami hasesani dosa dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Astar buah ko hami tu banwa gijang pasawrok kami tuak kana badiay. Say bunu jala persilakkom majol manaburuki dohot pas sakap-sakap naroa na di bagasar rohanami. Asa unang marlid na kami madapoton ama na di banwa gijangi. Upasahat tayo madiri nami tuho. Jala huliaw kami marohanami bahiningananmu. Alanong dihokopo kami. Di ho mahami, jala ho di hami. Sayunang loas sami sirak siyakko. Dongani mahami jala saor maho tuhami. Say patugu mahaporsyon nami tuho. Asahot lakka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramuti makarwasmu na marmaritaon holong ni roham. Dohot dalan nok pinatupami. Atong manang mangulu manang mate behami. Horo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si maroham ingok mahami dihasangapon jalabuam mahami tu hasonangan na nilabung ni dewata. Amin aliama namin na di banwa gijak say pinurbadia magwarm say Roma rajaon say sawak malo ni roham di banwa ngosong na di banwa gijang lehom atu hamis dari on hangulua sia pare sesama dosa nami songon pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugigot tu pangunjunan. Palua mahami siap pangago. Hamuma pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di parasar homadamena tu toddim.
laus udu manok kita tu pukul 10.04 ulaun nahohom dukoni manok kita muse marulaun nabadia atau perjamuan kudus. Mulai hati madihita selamat mangaso madihita stokin. Cek. Cari bangku ah, gua mau berjalan. Tapi kalau nitip tas dulu mama, biar ada tempat. Iya. Kayaknya udah deh, Bang. Horasma dihita amang inang dohot ianak penami naposo bulung adorang so masuk kita tu ulau nahohom adong dopetiki dihita sekitar 7 menit
asa taatur bema parhudulta mulai ate horas madihita. Koyuko. Cek Koyuko.
September atau Oktober. Tahun depan itu bulan Juni. Ya, gitu. Nanti juga akan apa? Abang MM boleh minta tolong ke bawah kah settingin gitar? Ultimate setting gitar belum? Kalau mau di VIP lain aja nang. Ultimate Kalau ini lah. Ada kalau gitar belum masuk. Thank you. ada yang berubah lagi Pak? Yang tadi pagi dikirim kan?
apa 6 dulu? Kenapa? Lumayan.
Mic wireless. Cek, ini masuk. Selamat Jumat Agung Madihita Saluhna. Ala pukota maulaun nawohom di bagasatikion tapasahat matutuhata marhiti na rapita manang yakon. Martang yang mahita di bagasan ruat tabi. Amin. Tapuji Tuhata maredde hita nomor 20 ayat sada 2 marhite-hite guarni Dewata Ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadian natu mapalangit dohot tanoon.
Amin nagabi pangului do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia kasorok miale hamatean, di dia pangago ommu ale banua toru. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Oh Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Na jongjong dohami di julum marningothon na targatungi. Takas doh waktu sihami hina bernit ni na tinaumu di dulu Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asi maroham urupi mahami. Asa gabe upani halo jommu hami. Amin. Hudul mahita. Tatangi homasian hatan debatan atar surat di rom onom ayat 3:5. Naso di boto hamudo on suri hita nasa nang tardiri tu bagasan Kristus Yesus. Tu bagasan hamatian na do hita tardiri. Atong naung tartanom do hita rap dohot iban na marhite-hite padinioni. Tu bagasan hamatian nasa marparangi hita di bagasan ngulu na baru. Songon Kristus nau kehe sianak kanamate hinorhon ni hasangapon ni amana. Ay ang gununga sa kabona hita dohot ibana di narap mati hita rap dohot ibanay. Suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Amin. Marid hita nomor 24 ayat 1. Maturoham ali akka ama parsinuatunas uhirhon matutodim ali akka ina parsinuan beu pakidalahom mali sol siadosan parpangaruluk natugus ida matuhatai si raja ibot nungagatung ibahna di silang bigima si maribun nunga dipangyar Yesus soarana tangi homma si bijon nunga marsuara naguguy bana madok elui lama sabagtani ali debatakku buasa tung tadiko nomuau debata di tadiko debata di tadikon nunga di tadiko jol maibana nunga di tadiko nakasisianna gari mataniari nunga naing manilu manadiko nibana
Idahamu majul mai ninna silatus nasangapi. Beha iya ho tadi kono mudui. Dohonot tama. Patut matong parmudar honok kunatinaon ni tuhaki. Asamar pakor honi dinguluki. Alani hupauduk nama si majujuku. Hupatuki ma panaidiku. Hupahutor husur ma natinaon ni Jesusi. Anggiat jupang tua au. Anggiat dapotan ngulu au sian siaginon ni tuhaki. Asa hisar todiku siala parlungunon nai. Daktar bahen so masih nunuto nau ganupari di sulu balangarion. Molu hupaheba-heba nguluku dot sileapon ni tuhaki. Amang begima. Tardok hirana tuluhata dona makakam partinaonan ni tuhatta. Rodi hama matenai son batu mardalian nasotar sirang. Patut matar peopi. Makuling maho Tuhan sian silang mi. Mananginangi dohami nadangolon. Nahudul pual-pualon. Natidang pangalelaon alani dosai. Ia situluhatan na ginuaran odeng akauma. Gabbata. Hata hebir doi na madok patarbatu na nilapis dohok marmer. Habang sa paruhuman na ginuguhan ni Silatus lau madabuuhum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada maroham mangihutihu tuhatta saliling di paruhumani. Imananaing suara honon ni gabbataon. Paihut-ihut masudihata, licing-licing, dohok rehe-rehe, nang tidur penamasa di gabbataon. Via dolorosa, tutu hatalati don nama dok dalan sitaonon lapang haberniton. Manang dihata adung di dok maun padang haro robur. Ima dalan nabi nulus itu hata mamuk kadung ape tu takuhu manang tu situ malhan itu hatai. Hau pinor silang naduk doki. Tu citakingon ni Raja Tesa tu hapa pajalna. Payhutihut mana masa desi asalam paltak holong ni rohan itu hatai. Golgota. Narodo hatai sian golgolet di hata hebir. Manang didok gulgata di hata aram madok partak kurahan. Inganan hapa pajal ni itu hatai. Di sima tu hatta paujukkan ulaon pakokopon nai. Payhutihuk mana masa di siang giat lempal tak toroham. Hasesaan ni dosa napi natu panai. Mared dehita nomor 70 nomor 2. Dibuat betu hatai sian porlak Getsemani jela di pasahak tu tangannya ke panguhum nungasa hati bana tu gabbata
Ima patarbatu paruhuman ni silatusi. Pulut nai rohana majakko tuhatai. Naung tinahali jala tinogu ni situa malim rap doh situa ni bangsoi. Marhiti torop halak akan marpudang jala marlubut-lubut. Ahama sodohonon ni tuhatai. Sirana rupak panamu doamu hehe marpudang jala marlubut-lubut. Manakku pahau. Nungadi pareso si Hanas. Si kaya pas pedang olo hatinggalan. Di patolo do Jesus tu dibatasi parngului. Pola diri bakon ibana pahean na alani rimas na tu Jesusi. Di tijurina sida mabuhina nadiba manopuk. Jalan nadiba nari mangalicing. Si boto surat do natoro pipe pauru-uru Jesusi. Ahu pambiroham ali panguhum. Mulu digiun itu haki patarbatu namar lapis-lapisi. Songon namar tata supiko paidai itu haki. Natinogu tujolom ali latus. Silatus na holongat dipangkat. Nama biar midah kesar. Jalan natagi mabuat rohani natoropi. Puasa paluasom musituan ni malim do natoropi pangyar suara nabi. Martuhas son naso tuhas tu Yesus naso marpipoti. Nadi bapak doksian nasida si babalik bangso do Tuhani. Nadi banari musim madok nadi orai Yesus do malir guguan tu kesar. Adong musim madok nadi do Jesus do ibana raja jelas pangguturi do ibana marhite pengajarionna. Dang bui be paho muna sudi pamangan niaka panuhasi nasu malinon. Ali Tuhan. Buasa mapulah paluasom mu bisilatus nabi suk marsuru tuhaki. Asa dibuat tu nahinosoman ni rohana. Ima si Herodes perjahati. Holan ala dibigi hodo latus nasian Galilea Yesus ki mengajari hapega bipitor tarsingo roham tu si Herodes nahinosoman mi. De marsali si duhamuna saya launon. Tueni madong Yesus si hati latus asadong pasuru-surumu mabuat rohane si Herodes si. Ida mah. Nunga di pare kele si Herodes tuani. Ay la si tuturo rohana. Ay nunga na niya liling na nang ideon na Jesus. Jala ideon na niya tadda si patupaon na son na binigina na sa ilaw. Gurang-gurang disukut to si Herodes. Hape na pasobutagas na do. Alani do bahin na so dialu si Jesus si bana nanggo sa kababa. Las roham ali Herodes. Majal haroro ni Jesus na tinalii alani ahado alani ribur di Yerusalem itu alani apa buah ma oh alana neng berengom murutad da si patuponna alang dibigi ho berita ida ma amang dangol dai ikon paluom mumhape Herodes tu haki puas pais pahai pahulu paulaulomu ibana songon na dipasang po hape na mga lehai na mga rehedo di paulaho mga leon abit na uli hape na paururuhod do amang dangol lay pojot so nabulon sukot so nagijang tuki di baikku Herodes, tuhaki di baikku Herodes, tua hape so tapil tu dia peso laku. Ama pola alitonomu abit nargai nabotari tu tuhaki. Nang namangaliai hodisi, inang idama. Nung dipajatar si Herodes tuhaki rap doho sori dalunai, songon raja bulun. Mulak tu silatus parsipi tu lili songoni mahapi di baik kuali Herodes asalok kang hosom naung lilingi tu silatus mared dehita nomor 20 maya sada silang nabadiay
latus ua bahe mauhum nasitong tutuhaki pola ma pabeku homu natigori siani sehomar siajar ali latus pasobomu sala nasomar paula di partupal hontu Yesus ki baju dak dapipe dia litor dotu dagingna dahi nagukni pangale ayodoi o latus telihomma dan nungaro opuapi parsinoduk bolomi nungadonok pardihutami ida manunga sa tupatar paruhuman ni tunggane borum si Claudia Procula nasai busi saon jala bubua so di labumi dari husip podo tuho di do so tung dihawa ho halak partigori ay masay susah situ dua unaborngin alay bahana buasa paula sobegiom muilatus tarhonado pedi paluhuto akasitua ni malim rodi natoropi tarhonado peho marsijuguhon nungay dokon yan nasitong ay di parhatopoto do pola rodi tuluhe di madok tang dapo tahu sala ni halakon di ula koko muse madok tang adong parulan na mabendi bana marutak kosa salpui dang sobu do peroham gabi doko mamuse ayah ado najat di baik kalakon dang jupangau di bana natau gabi marutak kosa o latus nang barani ho makajongjok kon nasitongi matangga mida rupa ho tahutan mida bohi pirni rohami palwaso nakasuara namar surak-suraki idama nungaroma nosak akan atoropi na tua-tua ro akan aposo pe beji suarai oruk nai gari suara ni si tengar di banua dak pola songoni ronggur nama namar niala HP suaranya kajol madui tangi homma dari dok do parcilak ma padao ba pusa ma sobu matong roham ali latus mabigi aik mamuri tangamu al nasutar bigi ho be surat inatoropi ailam gadar warna gaorna anggo hurang dope di ho alilatus aik lau mamuri tanganmi bidang dope laut do tao gananna diri puho yeso sian nama saya binain niaiki dangol nai porsuk nai aga pedi uji ho alilatus madok yes doa usian mudarnion habung do nasari disi anggo dinatoropi murah do alusan nai dari do marasa pada tuhami do tu anak koma nami mamudar nai nunga humitir ibana managam ahama pua sulaning siapa mangami alilatus amang oddo hapi buat kamu ma ibana parsilago kamu ma edang jupangau salah pulut maroham alilatus paborhato tuhaki tu silang nunga dilicing hoi bana hape licing mangojar jala pataruh tu silang ido di baik koi nang peso jupak ko salana buasa maso dia turehor roham sonang godia beresoko mamereng soldadu na Roma na hopi tuhaki porsuk nai ida ma nungari dicing itu haki naso olo mangalui pamanat matang gurung si mador pinai nungatung marlilit bogas ni sabok nai licing namar palaiti nungahona sabok namar mata huli martang gurung huli kulingi nunga marsasak ilibason tutang gurung ni tuhaki ida ma nunga mabugang oh manusia na disuruh barang ngari
dapat patut edehonom nomor 20 sada ayat 3 bugang sada tanggurungmu. So di idahodo tuwaki ngadilasahi tajom-tajom ni suga ni sang duri mahapi gebitu pal muali tuhaku amang dangol nai tung tolong sanggarna marbarutui magabitu kotmu nunga disoro tolongi nunga dicalak dilasakon tusuk sang duri di si majujung nai dangol nai nunga manirisi jela manete songon aik na sia jenggar mudar sian si majujung itu haki paresoma nunga marhipal-hipal bisi manaruk nai ai marbirsaha dotusi mudar nai patut mahape dede honak kana porsesu sang duri ditupal hon pangisahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiakko di tau ko tu haku alani hajuk katokku alani hupuji ho tung maribu halido o latus o situani malim tumagum mariho si Barrabas si Partodosi si Burujolma pangguturi anggo tu si songoni naridok hodo muli madamang tobok majabum dinanidokmu tagunan si Barrabas di Palua pardo sana sumalin di hasi holiho hape anggo Yesus na somar pipoti kosoro om jala tijuram ikon lasahamu ikon leaammu ikon pasia-siakom ahamatagamon rugi ali dibain Yesus ki daholan laba do pasu-pasu do nasi narosia tuhaki gia hakko dinatama ali situani malim o Yesus tu dia tagamon mabawar sudi mudarni anggotung sungai do da magopo mai nungasak mudar si majujung ni tuhaki ahama bahenoku mangapusi tung pinapungu pesadok saputangan ni manusia datuk be anggo mangapusi rohaku roham nama nabui mangapusi nung ngamar sapu-sapu mudar si manaruk ni tuhaki alani patut do ikon edde honoku nomor 70 o ulu nasak mudar Oh
pasobom mudope soldadwi nungalu jajala maheu tu hakki alai pudrut doroham male soldadu palaluhon tangammu nagitali tu salop ni tu hakki aha mamanggiti rohamu bainikon pastapom mudope si mangarudup ni tu hakki no suarong do habidingan ni tangami pasobuta gaso tutu hakki nasora mangalui nasongon biru-biru nasayohom maradopon si gustingi ibana o Jesus biru-biru ni di bata lao maho o Jesus di parsipal peho say manaon-naod do dang manang makuling pamangamu songon biru-biru nahohom maradop pejol masih gustingi ibana tung naso dibuaho do pamangamu dada nasukar baik konian tutu padiri hulu bisian 12 loksa suruh-suruan lau maddo pang akka pangguturi alai manaod doho o Jesus biru-biru di bata borhat maho o Jesus nama morsadu sani hajol moni lau maho patut matuturi dok akka na porsena lau do biru-biru mamorsan akka dosa ninasa hajol mauni di benget ni rohana di porsad do sahitai di lehod do dirine itu tangan ni pamunu di tau ni do nabir ni tiro di natos sosanai di dok neng porsanokku gabbata naso olo do ho na tijur bain na pabeliom mutijur na toropi tubuhin itu hakki pamanat mapamangan ni soldadwi so diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosa na sian sital bionnai ida manunga di pahure sialap ikau nei song nama bebeati di pabursik kom mayurnai tu bohin itu hakki bohina labok malilung bohina basari soheai marhaliking ala ni namuruk sayelem doi hape idama nuaing nunga sabti jurboi bohina minari sojup pangharuk nilate do hosom gari tu sisian na sohea pola salpuhatani gari ada tahe selamot do bohina rodina laho mamuri pat nasida pe ujui anggon waing nunga marlangani jala sabti jurdo paputus maroham mangedehon nomor 72 obohi parsinodang Via Dolorosa nunganiri pumotok manamasay oh Jesus dak tinagam iko maruluk biang gomarnida hinadangol nina niyaimi hape bereng ma oh manusia nungadi soro jala ditugu Jesusi songon biru-biru na tinugu tu papotongan hu manetehi mudarnay Via Dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga modar daging ni tu hakki
Hape pamanat mah buat satung pasobom murupi tu hakim mamorosa silang nai. Tiang nabalga naung pinasabami. Hape nuaing kon ape may tutakuhu ni tu hakina somarnangoni be. Nunga maheu di pasipal-sipal. Somalo mangguit beidaon. Alay tunguduk do manuhuk silangi bereng manunga borha iduk ni soldadu ni halak rom. Nunga diejak hudana natuiti ihud do tu siak ka soldadu. Marlotom-lotom pat naisian las ni rohana si debi. Rap do tak kasenjata napi. Hapi adong madi bamuse di pudi ni na maniop papan tulis panuratan ni sala ni nahona hukum. Pajenek majahama hidok ji. Lapatan na Jesus nasyan Nazaret raja ni Yahudi. Ihut mamuse tu Jesus na mamor sa silangi. Niudurhon niya kanatorok rap dohot suarokangan nari solidadu. Ahdang hapalang besurak-surak ni situa ni malimi rap doh situa natoropi. Doh tak kasih boto suratipe. Ay nunga disuhung be Jesus ki. Dangarong biarol alon na si dari rohana. Hape nunga mulai kahitir si mga rudop ni tuhaki. Nunga daul-daul si mangiduna na maniop silangi. Nunga marjogal si manarupi. Nunga teluk-teluk si majujana. Ida manunga na itukabibana. Nunga sosam tuhaki tujulu. Diojar silang naborati. Hape marpalai dope muse sabok-sabok na marsu. Suga-suga tu daging na madok asa hicat. Alenang tarbahecak. Daktar paida-ida akka ina-ina namang yuto Jesusibe namasay. Gabi marsaburam may luna si Dabitu matangis mga dungi tuhaki. Hape ruar dope panurirangon siyan si makudat ni tuhaki madok. Unang maaw tatangisi hamuali beuru Jerusalem. Diri muna dohot anak ko muna ma. Dada dirina disarihod jumulo alay na toropido na rumikot. Anggoy bana di patutoro do jalabi gabi pangului pay mamate. Pola tung mate tarsilang. Dia madalam ni naruhan ni soldadui. Anggos gilang ikod do sahat tugul gata. Tua ni ma di sisi Simon halak dagang pangarato na siyan kirene. Dohot paksa gabi ba na madigugui na sida mabuas silangi. Ida usong na asiro ham di Jesus ki alin so idadu. Hapida ada na marasi roha ho. Alay asa tung ikosaha do Jesus ki. Tu partakurahan di do roham asa tung haru di parsilakon. Nange tuat manaskida siya duluk sioni. Nakok mamuse turubian ni partakurahani. Nunga madok saha nuaing ida ma. Nunga sirungum sudi akan atoropi. Asa haru di dana si Dabi di pajalhon tuhaki. Maredehita siya nomor 28 ayat sada. Manungusau. Yesus
pajongjong silang ni Tuhani Golgota partakurahan aga pierong dua nari natar silang ima aka parjaha di Golgataon dangadong lao rohani halak painodur tusi ay pangalahon ang somal do si songoni alaing tu silang ni tuhatay silang na sohyamasa dopi halo nga buludui anak ndi batah tarsilang o Golgota buasa magai partakurahakko yetung sian rupampe tari darunian ay mada butul pang tugabbo mardomu do rupa tu pangalaho ye rupam da mardomu do tu pangalahom gariada tahe tardo do mada bugor gatu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goar mupe Golgota lapatan na partakurahan ahamataga munubay songoni guarmi adong nama dokho donin nama nabuni on takura ni siadam na parjului hape law somuse neng manabuni hot takura ni siadam na padua honi puluk roham neng manabuni hot takura ni tuaki buasa mapasobu musol dadui marhubas mabuat tokok na dohok labang nagajangi amangi dama ditinggal hodope tarhonado pitahena di bama buat tuak anggur namar saur pug amang dage besongon ubat si pamate pakilalamay asa nang dia itu haki di rohana birniti alai diripuho mali jaloon ni tuaki anggur si palecemi dadi bereko ditulak dosi leol lehomi aidung di idei dang dijalui bana jalao dang oloi bana manginum wali manusia ni siulu barangari tung tua anggur namar saur pugu mahape silehonom mutu Jesus nama morsad dosami yang goho ikon hulului maaik sorbajati lau pasobu uas ni tuhaki nuaeng palaluam mu matangamu nagirgir manokok iyali soldadu ay sedi hurwa di jalho upam manokok kol labang mi wa sama pasobom musim majuja na naringgasi mangalak kalau marjamitain waeng ditabat amangi dama nunga dibuat labang nagajang tung sohitir do tangami ali soldadu maniop labang nasongoni gajang nunga di padonoko tu tangan ni tuaki dama nunga diatuk do tokok na tu silang o Jesus si mangidum na say mamasu-masui ikol labang ngomay amang nunga marlasak mudari sian si mangiduna maniris do sian si majujak nay dangol nay bernit nay porsuk nay dang naholan haci be yalay nunga tung mga rotani nuay tamama tau kuoni di baga sarwat tadi nate edeon walu pulusada ay lima tung tangamu doh pak mu ditorusi labang Di
malam tunako na mata niari. Ida manunga pukul siya manugut. Nunga jongjong bisilang ni Tuhaki. Nunga gatong Jesus anak diribata dihaw parsilang. Sukot tulangit sudais betutano. Nunga dito nga to nga ibana. Saot may bananwaing gabi si padumujol manadirura partangisanon. Doho di bata mata parholong na di surgo hasonanganin. Hape ihut do pe musay dua nari parja tarsilang makaliangi sa ida mari burnay akka pay noduri. Akka si tuan ni malim do si boto surat si tuan natorobira mangupir-upir kon ulu nabi. Huhut madok akka hata nabi lau paururuhon Jesus madok. Peho na mga ulhay bagat joroy. Jala na pa yung jokosa di bagasan tuluari. Palua dirim jala mijur ho. Siyan hau pinarsilangin. Nang dunggaung Tuhaki ale si tuan ni malim dang sobu do peroham. Buasa say baba amulope. Saya pabia-bia tamu do pehut madok palua dirim. Molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinor silangi. Akka soldadui pedoh do paururuhon ibana dibuat dua bik ni Tuhani dibagi-bagi mah. Di dabu do petodung na tu sape-sape nai. Opat do soldadui di paropak mabikna. Alai tading masape-sape na kitu na do warna. Todung di bahan lao marbagi. Dada alani malom martodungi ali soldadu. Dada alani paretani iduki. Alai tung napasauton lomon rohan di batadui enatar surat do. Dibagi dua bina. Todung do di bahan taringok tu sape-sape na. Garidongan nan tergatungi tahe parjahat na sumali do na mangaliai bana. Asanunga tung sange sudi horong manipalhon icak-icak tu ibana. Alai sakka babahata pedang dibuah pamanganna di palua so dibegi suar na toropi. Toktong do hata holong haruar siap pamanganna tuani madisiho ali parjahat na sedanari. Aimu bado roham sialan silang ni Tuhaki tuani madisiho mamicang dongamu parjahati. Tabu do hatam madok dang dia biari ho di bata. Atik perap ho na upita oh Jesus ingo tahu. Dung sahat to Tuhara jaumi. Nianang goroha madok dang mangutahi da mangutahi mabugang nai. Hapi ang Tuhani tenang do marsuara siat silangi. Silang mi ido haluoku nomor 86 ayat 5. Manunga makuling Jesus oddo hatana siya silangi. Ali amang marpamuati maroham mida nasida aidang di boto nasida na binayan nasidai. Tang daw di batas yan ibana. Songon pakatayon ni napado-pado buhi do suara ni Jesus di do ma. Ali amang marpamuati maroham mida nasida. Dan haruar siyan matamual holong ni roh hadoi. Isi manatuk madok songoni. Halak na mga lasahi ibana na manilak ko ni dio-dio do pejala di paramoton. Au-au songoni Tuhan dohonokku
ali amang sai dulu homma pabahen na si day tuaw dohonok kumali de bata pabada homma badakku hapi ang gutuko go kolong do haholong na badia siya Tuhan Yesus say songgopi say bongoti roha doho todiki aidang di boto na sida na binahen na sidai ahabinian naso di boto si Tuhan malimi alay di paula so di boto bido hapi agap pesongoni dang namar namotok kolong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidang pitao o bidang doholong nay bagas pilaw tu bagas doholong nay tibo pilangit tumibbo doholong nay si tuturo hatakot tuho sadari oddo horap doho tau di paradiso tu parjahat na di siamun na dunian hataon halai tu hodo tu audu diba pangunainan dahata si pangalaboh itu didui aut da tu audu honok kuma sidi yang pengadian namai lapatan na pangalapako saluja siya matagamon bui puas hata si songoni holan sian mata mual haluaw ni dui dangolo masohot mual haluaw ni mamaorhon pasu-pasu tuna paubah rohana agak peditanon tarbigi suarana ale yang goisi nanunga di paradiso hidup ben hidup sadari oddo horap doho tau di paradiso agak pedi hawido pigaung-gaung ngali parjahat alai ala di paubah roham alan inunga tubuh haum di paradiso ni di bata sonang naiho dapatuk baed de honom munian sonang ni labung Yesus sonang narotusi unang beho mabiar lau madapoto ni toktong di juho Yesus say Roma ho tuau tadikon hahulumun jala hapo siaw di may nang anak mi di may nang mi dadi palikang ina na si Maria tong tapu ni pusu-pusu na naung gatung di silangi di pamanak Yesus di dokma di may nang anak mi daja mita parsaura naruking doi asa partalian hasadaon ganup na porsia di bahan ni rahuk ni silangi nunga madaw-daw jong-jong akka na manadda Jesusi songoni muse nang akka parupuan namang huto ni banas yan Galilea buha matahe dada tiala roha ay gari si Petrus pe pola do di pabuburahon dirina pabuana solitad da Jesusi masih haison api sian gurung-gurung na donin naruha nabi ala yang si Maria inanay rap dohot pariban na do si Maria ni si Cleopas dohot si Maria Magdalena jong-jong dori labung ni Jesus di silangi nagtar pa bereng-bereng Jesus be ina pangitubunay songoni muse nang inana si Maria dang tarpay dayda sabi anak hinua beunay di sini libas sosul dari lasa-lasa na itu Jesus di sido songon na ditutup pon ulus na to majujung na hola di sini padonok soldadu itu Jesus anak na inunga marlubuk tarok ton na madok matagamon naneng bahenon na wado pemarohami nang adong anak muna songon saga ni panabian laone tutoru ni situ madok daikon mahiu ho paidei dahotsa tak tarurupi si Maria be holan ilunay nama di paro pola hira nama hiyang pariluan nama mereng ima Jesusi gebar suara madok dima inang anak mi pos maroham pirma todim maredehita sian nomor 24 lagi norga Norga tu
Di julunio diliho dunia si inumon. Alaidang di jalo. Hape nuaing nunga di pangido. Dasaut dosong natar surat di pada narubi hian taringok tuibana di nanidok ni parpasal meni. Merus dogogoku songor ngar-ngar. Jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku. Jala torbuk ni hamatian di papudupo wau. Yesus mual hanguluan ni boru Samariai. Nuaing gawi mauwas. Songna dipuru dihidala. Mamiltak mataniari. Mangotahi mabugangi. Lamsidung mudar na marduru sa siap bugangi. Modar madihilala. Songna sukok na madihilala siya pikauna. Alani mohop na gawi di Juhu Yesus mamauwasaw. Asa saut do sobu uwasu. Ia mauwas pe Yesusi. Dak pulau doho tahu mau tue baju di ujung nilakaku mauwasaw. Tutu godang do na wasod di porti binamangilason. Alai nuaing gabi sobu masudinay. Ala nang di porsa Yesus di silang na uhut madok mauwasaw. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ali de bataku. Buasa tung tadi konomuaw. Nunga songon halak kalak na tarpujung. Songo tadiang nahapulunan Yesus di silangi. Diberek kumaliang horanibana na manapujung dihawi. Tu dia huwali kasisean. Na serap doh tibana na sailaon. Nunga tu dia huwali Petrus. Dari dokoro na sotu patadi konomu ibana. Nunga tu dia huwali Lazarus. Nunga tu dia huwali akanabu surcela roti sisaotik na siya Jesus ki. Tu dia huwali manusia. Di gida matugijang songon na dipatay dope debatabu hina. Dungi mangangguk badar maibana. Angguk badar na nabadia do omadok. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ali debataku. Buasa tung tadi konomua. Dada nama murai, dada nama dele. Manang mamula si Yesus diangguk naon. Asa tung paltak do tahilala bagas ni pakoholongi debata. Di pakokop na dihita. Ay songoni mabernit ni si taonon alani dosata. Alania kaot hoalitod aladihal hoalitod diku akahitir mau ubig angguk badar na badiyay ay huyaddo tama mangangguk koni alani hajahatom hape nungga dijulwani anak ni jolmai mangangguk kosa ali amang tu bagasa tangamu mahu pasaha todiku Yesus naburju maramay, Yesus anak si Pangului, dangdung makalupahon amana na di surgoy. Siyan mula ni ulon na saro di ujung ni uluna. Sa itong dongulu na marpadapot at tuamay. Nuaing pe, dang tuhamatiani di odot totodina. Dang lupay ba na pasaton arta no margay tuamana. Di pagonggop podo tu amana na di surgu itu dinai di dokma ali amang tu bagasa tangamu mau pasaha todiku. Oh hamu huria ni halak Kristen nabadia. Nunga dijuluani anak ni debata suara majuhon. Asa di ngoto pagonggop pon ngulum do todim tu tangan ni amata na di surgui. Si tongdo molo ta parhatopot marhiti edden yakkan haporsei 380 warong doama na di surgui.
nunga marujung ahadona marujung nunga marujung akaula doh paraluan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taonon nai adorang so di pauduk dope si majujung nai nunga mulai madili mata niari marsinodang gay makulum masadok tanoon dang tay paiday de mata niari betu hakina say gatungi son na may le mata niari marnida buhini na say marsinodang na say laon disonggak sinodang niya siniroha ni Jesusido sinodang ni mata niari ujung na gabi di pahohom mata niari madirina mulwadong siya kamu di jol mamanisia parhapistara portivi madok gerhana ni mata niari dui uji ma pareso hontu tikina manang napas dui jepek do alus tu si madok dang mulwadong do pesiak kuali portivi na mangilas madok timus ni do narapi nama pulta dui tangiho ma padok ni padde bisuk madok dang atong dui jong mahita sudi makulum mamata niari gawi makulum masadok tanong gawi songon na alang sotarida na matuhatay di silang ali mata niari buasa somakido beho taga mo naung di tatapolo na somakido besi malolong ni tuhaki nunga mamirong humaliyang di sima di pagugu di pangyar Yesus suarana madok nunga marujung jadi tosma hosana martagyang maganupita topo tidosam pasa dirim pangido magugu Yesus kitu haki siapuli todeki Yesus kitu haki siapuli todeki Oh
Nunga tososa ni Jesus nunga marujung bedi baik kuali Tuhan alai ide manunga laos gudang nang jumulu borhat mayutoko sian bagasnya la Kristen Deportivion siar ruas ni hurio penunga torop na lau madapot toko behanu arapo aliha holongado Jesus mi nang jumulu borhat sian ho aharu labak ku sian hama mati miali Jesusku hama upakku sian padang haru burom miali tu tuliakku ingot ari hama mate minna kana porsiana parjului pasol hot maha mate mamanginang tu hama mate ni Jesusi ya hama mate mali Jesus ge hama mate ni hama mate aku dui hape ya hama mate mali Jesus ge pitu hama suhakku dui tu surgo hasonanganin ai marhite iduri pada dehuinganan nasonangi yang golek nani soldari na majaga pamajalan ni gabi dipuji dari batanin nado tutuduh halakon nati korroha jadi sudina toropi na marluh may noddur masih topuk adora abidun marni dan nama sailaus mulak man aliak ka ama parsinua tuna saliak kaina parsinua be waliak ka siadosan tagat somulak kita siap punguan na hohomon jongjong mahita ditoruni silang ni tuhatai maruji-ruji di labung mio Jesus kitung na mardame rohai mapuru sol sohol soki lam tutiur na rohaki lam gaddalas nang guguki dung hohu tadda Jesus ki tama makorhon las ni roha do hita di hamamate ni Jesuson ay dukap do di hita dalan tu haheheon sian hamamate atta dohot sian hinabbor hinang jumulo modding siak kita pe nuaing pe patut mahita manopu adorat tabe laos mangedehon ala ni jongjong mahita saluhutna pitu pulalu out natama au Tuhan mahita mangingidu di tangiang alea manami na di Banua Gijang saya Merbadia Magwal saya Roma Harajong saya saut malaman roham bentong aon lehon matuhami sedarion nanguluan siapa hari saya sama dosa nami songon panesan nami di dosa hidongan namar dosa Tuhami unak kami tugiyo tu pangujunan palua maham siapa ngaku ay hona puna harajaon dota gugon rodia sangapos salililina asini rohani Tuhata Yesus Kristus holong ni rohani de bata ama
Dohot persauran nito di parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Horas madihita, istirahat maita 5 to 10 menit sambil mengarah dia kepada ditata.